Nangli chepangri-etlo, lapen ke chepangri-et aphi. Nangli osomar banghini bang dolo, banghini bangkethom dolo. Boiphe pusitame nangli ano kaprek a-osopi aphan nangli kachingki kapahemso do. Nangli nangli mena chomatha ke neli hem asor nangchinidunde, mate ne hem asor nangchinidunde. Ne ajat alam pen le than pusitame alangphan baidetji. Labangso alam nangli kamatha lake kanahok thekpiklo. Nangliphan nangchinidun nang hem asor, mate nangli hem asor nangchinidun pame. Nangkipu pejong. Nangli phoi pen matha ma? Ne hem asor jongsi nangchinidundetlo pulote, ko-an ne kedo doji, ko-an ne me kri apu doji. Nangli phoi pen matha ma, matha ke di. Ako, nangli lake aning kapaduk chot kali, nangli ke kachongthui mate arloso aphan kacheneklo. Nangli kachongthui kali pute kopilo, kachenek kali pute kopilo? Nangli jongsi nangli ning mesen mate nangli jongsi kamatha mesen pulote, nangli ano kaprek a-osopi aphan nangli kachingkiji alam isi ave. Lahelo nangli kai along nangkedodunji abang, lahelo nangli kai arjon nangli kesung dotik mate keboi dotik anta nangliphan lahelo nangkerapji abang. Nangli jong hele chuma, dip tame, chedip tame nangli labangso alam arnisi bak eklangveji. Nangli chechinine. Sitame nangli mathatha. Nangpareji. Lason keklem rinoi, lason kedam rinoi. Itum ta osomar dolo. Chobo cherap pame nang, chodam pame nang. Nangli arjuje ke. Lamsam pen nangkipu ke arju masi arjuje. Nangli jo padak chethenglo, jo padak chebohonglo. Komat ajoine, hala nangli ako kachingkithu labangso arloso ajoine. Nangli chomathaji mane, arnivang ajovang ta nephan nangtangver laso arloso jo, nephan nangtonver, nening masi ingsamselo, ne hem pen kadri, la-an kamatha angdeng anta do nangli. Nangli ning methang chomatha ke, arloso kechokche thepiklo. Bonsitame kali, nangli alongsi kechokche do. Nangli alongsi kechokche do. Nangli jongsi lapuson akam choklemkle pulote nangli hem asor nangkipuji akam masi ave. Lapen nangli hem asor nangliphan akangton akangthi vareji, nangkaningjeji akam masi ave. Ha. Nangli chomathatha. Asap dak. Madu atum pusitame chomathatha. Labangso alam neli kopisi kaningje ma pulote, non malom labangso mar enpe as apiso bangpho bangthrok do atum lahai atum ke. Bang aphan jong nangnelo don marli atum, non ke emethang along ta nang. Neli kipudamji ke. Lasi ilitum chepamesen chepahai lang nuda ita nangli alongsi dolo. So-arlo atum kar-ingnei ke nangli ta chinilo. Apenan akanghon, mate apenan asapot helo, so-arlo atum kar-ingnei lo. Lapen so-arlo atum aning kehang ason jong, aning kehang ason nangpapleng piji mene pusi kaike ta do. So-arlo atum aning kehang ke penang so kaike ta dorapet long nangji, mate ingnek soi ingni soi nangji, ne penang arki hormu nangchopipedet nangji, lapen ke bang penang chebohong pi-untedet nangji, lapen ke nangdam pitappedet nangji, lapen ke chonghu chonghi avedet nangji. Lapusonsi kaike ta aning kamatha. Alang komat aphan akhas nangkachepangrilo. Nangliphan akhas nangkidun. Alang bihek pen kethe keding adim, api apo aphan chingiri tekangpo pen penang dolo sope, penang dolo mate ahem nangchidunlo. Labangso ahem nangchidun komat aphansi akhalo? Lake madu aphan ta kalilo, nangliphansi akhalo. Lasi so-arlo aphan nangli bipon pameji, mate nangli bi pameji, bi pameme ta nangli alongsi do. Don nangli atum. Lasi nangli jongsi so-arlo aphan jongsi man peng pi thekpik lapen kaike ta aning parong thekpik pulote, nangli hem asor nangliphan itiya ta pipe. Kisuman atum kopi pulo, apai aphan chekat nang varet, mate aning ke-oi pen nangli kathap varet, mate aning ke-oi pen labangso pirthe pen ta kedamjui atum ta do. Kipu un-e-onglo, lake kaningje un-e-onglo. Aning kachepaduk pen kajui, mate labangso pirthe pen sitame damjui. Mate api, komat atum ke api apo ingtangrak atum ke bang api apo hem chedamjui. Sitame keduk det ahem a-osopi atum ke, nang lapu ta dam athai ave, pu ta dam athai ave. Konatlo dam nang. Ne lapu le dam ita la. Nepei nepo atum ta thangta ave. Patherak dam cholo system lo. Ko amethang amatsi apran che-en det titi lo. Labangso apran kache-en lake adai komatlo. Nangli alongsi do. Ong tame nangli chechinine. Aphu kaheno si asor asor ke apran che-en det do. Nangli sonsi kamatha. Aphu kaheno ke la kalilo. Nangli si nangli phu kaheno lo. Nangli so-arlo aphan nangli asap ta man pipe, peng pipe lapen ke aning parongredet apot. Keduk het, keduk det a-osopi atum ke kaita matha. Ne hem asor mate, neke nepi nepo hem ta duk det mate nepi nepo. Kisuman me api po ta ave, labangso pirthe pen chevoi jui. Som jangre, jangre sopo a-osopi atum si ke-ong. Lapuson a-osopi atum konatlo kedamji ke. Jongsi nangli kachongthui aphan chot mate nangli aduk kanghoi aphan chot mate nangli kevanji, masi ave lapen nangli kachongthui, kachobai pen nangli ning kehang kachekrong, ning kedok kachekrong pen nangli kachevanji akam masi ave. Vanvedet non, nangli komatsi nangning kangsam ma, nangning kedok ma, halabangso a-osopi aphan nangli chevan dam. Nangli kai kachoboche mate, nangli kai dingpi kedodunji, nangning kangsamji aphan nangli chevan ma. Neli kaiketa mathaji mane, neli kachoklem akam ke mepiklo, mate neli kachoklem akam ke mesen. Kali. Nangli rat athengno kachethan ke nangli mepik khangjang mate mesen khangjang. Ne hem asor nephan nangketam. Kaita nephan nangkangton paso ang ajoine si ne kaprek arloso kachingki. Bonsitame kali lake. Nangli lason kamathalo pote nangli alongsi adai dolo lake. Nangli thang akechokche akam klemklepin pen, akechokche asai klemklepin pen ke so-arlo atum ta, mate nangli hem asor ta nangliphan nangton varet nangchi varet ke vi masi vive. Lasi to, pini alam arjan ke la-an nangtonkok nang, mo ne kaprek alam arjan ako chetong thu nang. Nanglitum jongsi video kelang ning sang pulote kanghon nangpidun tha, neli pusitame kanghon nangpidunji. Dome thakme kardom.